Jama kulu, assalaamu alaykum. Barka nda hunkuna, araŋ barka mo da mansancine haniizo kaŋ ra iri go tirey i fatta. Le Hérisson tira, a n'iri laabaarandi no kaŋ iri Nizer laabo, baarici hinka wo, Tilaberi baarico nda Difa baarico, da i na laasaabo te août hando kaŋ ra iri go jiiri 2021. Borey kaŋ yaŋ i wi baarici hinka wo ra, tangamey kaŋ ize futa hamaaninay goono ga te alwaati ka alwaati baarici hinko wo ra, laasaabey kaŋ i te day kokor bando wo ra, wiyaŋey kaŋ yaŋ koy ga te. I na boro 17 wi nangu fo, nangu fo mo i na boro 37 wi noodin Banibangou commune ruralo ra, da mo hala ga ka sohõ i na boro yaŋ wi noodin CEM kaŋ go noodin Anzourou. Yaadin mo no alhaali woone wo, nga no naŋ boro boobo bine sara ga to nangu kaŋ iri Nizer laabo izey wane wakiiley, dépitey, nda gomnati komi beerey kaŋ yaŋ go Tilaberi baarico ra, boro woone yaŋ i kay ngey ce ɲarawey boŋ ga ne wo kaŋ goono ga te din, ngey si hin ga mo daabu a boŋ. Woodin ga kande i na ngey jinde sambu, i salaŋ, i kaati, i wurru, i na déclaration yaŋ te, i hã hino borey ga i ma kay ga ce sinji cahã komay boŋ, sanda wo kaŋ Tilaberi baarico nda Difa baarico goono ga di din, i ma di mate kaŋ cine no sanda din i ga hin ka bonza nd'a abadin abada. Yaadin mo no, noodin Difa, hunkuna misey kaŋ yaŋ goono ga te, manti i goono ga borey wi no, amma i ka ga ni gar ni kwaara no, i ma ni sambu ga dira nda nin. Hunkuna alhaali woodin yaŋ no goono ga bari bata noodin Difa baarico ra. Yaadin mo no susuba law kulu no boro yaŋ bine ga sara noodin Difa baarico ra. Le Canard en Furie, nga mo ka haŋ kaŋ ga ti fulanzama kaŋ laabu koy tajo koy ga te noodin Zinder baarico ra, i wane kawya ra noodin Tesker. Da mo laabu koy zeena, nga mo a koy ga fulanzam noodin i kawya ra, Dandaaji Taawa baarico ra. Woodin ga kande Canard en Furie goono ga nga boŋ hã no hala way Nizer wo, laabu koy hinka no a se wala mate no goono ga te? Zama hããyaŋ woone, boro hima ga ni boŋ hã nd'a. Zama ifo se Canard en Furie ne asibto kaŋ bisa, août hando a zaari 21 jiiri 2021 wo kaŋ ra iri go, laabu koy zeena Isufu Muhammadu, nga mo no a n'i sambu, a na nga koy Dandaazi ga fulanzam nga kawya kaŋ ra nga hay, nga mo ma koy ga nga fulanzama te noodin, nga nda nga wane hangasinay. Mate kaŋ cine day a wane hangasinay i na ci nd'a. Yaadin mo no Mohamed Bazoum, kaŋ go hino boŋ iri me cino boŋ, nga mo, za août hando a zaari 14, nga no nga mo koy ga fulanzam noodin Zinder baarico ra, i kwaara noodin kawya kaŋ se i ga ne Tesker. Yaadin mo no boro ga ni boŋ hã, hala boro hinka woone fulanzamey wo, alwaatey no saba nda care, wala mate no goono ga te? Zama woone ya, da boro ne ni ga furo bari bata ra, sanno a ga mooru gumo. Woodin se no tira kay noodin me. Woodin se no bumbo da tira ne to da i guna, sanda ba day da i koy ga laasaabo te no ga di kaŋ sanda Isufu Muhammadu nga goono ga ceeci no nga ma sara Bazoum Mohamed se, to sarayaŋo din kaŋ a goono ga ceeci a ma tabbatandi ga bay kaŋ go kay do haray. Sarayaŋo din a goono ga te. Yaadin mo no iri ga bay kaŋ afo kulu nga kambe batama ra day no a go. Yaadin mo no hunkuna Nizer laabiizey, i sintin ga faham da mate kaŋ cine no misi woone wo kulu goono ga te nd'a. Boro sintina, a koy noodin Dandaaji Taawa baarico ra. Boro hinkanta, nga mo koy noodin Tesker Zinder baarico ra. To, sohõ iri ga batu ga di day, windi-windi day, windi tan iri ma di waati kaŋ cine i kulu fulanzama ban, mate kaŋ no misey koy ga ciya nd'a. La Griffe tira nga mo do haray kambo, a ne doona kaŋ Isufu Muhammadu doona jiiri 10 din kaŋ a te hino boŋ nda care game kaŋ alwaati kulu da fulanzama lokaco to, a ga koy noodin ngey kawya ra Dandaazi ka fulanzam. Woodin ga kande fondo woone ra mo, ba kaŋ a si koytara ra, a koy Dandaazi ga fulanzam. To, fulanzama din waate, a wane hangasinay kaŋ yaŋ na gana banda borey din, i na ngey janceyaŋ kulu toonandi, haŋ kaŋ ga ti borey kaŋ yaŋ koy Tesker do haray kambo. Yaadin mo no, da boro yaŋ go no kaŋ ngey wo, I koy laabu koy tajo banda, manti hay fo se no. I koy no i ma du ga di ngey kaŋ ga naŋ nango kaŋ ra ngey go din partiyo ra, ngey ma du ga ngey nango din gaayi. Boro jarey mo, i koy no Tesker kaŋ ga naŋ ngey mo ma du nangu taji, wala mo i ma ngey no konjila, sanda i ma ngey no habu kaŋ ngey ga koy ga goy fo te. Wo-din fondo ra, La Griffe go ga iri fongandi kaŋ laabu koy zeena Mahamman Usman, boro wo-ne ya, bora kulu no goono ga di za a zumbu hino boŋ. A ga windi Ɲamay kwaaro ra ga koy nangu kulu kaŋ a ga ba nga hinne, baani ma kani a ma foy. Nangu kulu kaŋ a go mo iri Nizer laabo ra, nga hinne no goono ga windi. Sooje fo kulu no si a banda. Yaadin bumbo mo no koyne, chef d'état général de corps d'armée Salou Djibo, kaŋ go a zumbu hino boŋ jiiri 10 day neeya, bumbo ya-cine day no nga mo go ga barbar kala da a wane hangasinay, a baakey da a ɲayzey kaŋ nga nd'ey go care ra ka barbar care banda. To, boro ma laasaabu mo ga hay fo daŋ nga lakkalo ra kaŋ waati kaŋ cine ni go hini jine din, borey din kaŋ yaŋ ni ga di ga ye ni se ganda, i ga zuru ga kati ga tun ga kaŋ ni banda din, ma si miila way hala i ga ba nin se no i goono ga wo-ne yaŋ wo kulu te, amma bumbey muraadey ma si koy ga sara, wo-din se no i goono ga goyo din te. Yaadin ga alwaati kulu kaŋ cine ni koytara ban din, ma daŋ ni lakkalo ra kaŋ wo kaŋ ni goono ga di din, nga mo, a ga ban day no han fo kulu. Patriote 15 a ne, Mohamed Bazoum, nga nda Mahamadou Issoufou, dabari folloŋ, boro hinka. Amma i wane laasaabey, i ga waana care. Boro sintina fayanka kaŋ go no, nga ga ti nga wo a diyaŋo, mate kaŋ cine no nga ga laabo gaayi nd'a, da mate kaŋ cine no nga na laabo hawzu nd'a, kaŋ ga ti Isufu Muhammadu kaŋ zumbu koytara boŋ. Boro wo-ne, waato kaŋ cine a na koytara sambu, a mana nga lakkaley yeeti kala hala taray haray laabey ra. Nga wo ga miila kaŋ taray haray laabey din do no nga ga du kwaasay, da nga du kwaasay mo, hay kulu kaŋ nga n'i hã, nga ga hin ga duw'a ga kand'a, arzaka ma furo laabo ra, laabo ma du ga zaada, laabiizey ma du ga wadaata. To, Bazoum Mohamed nga wo manti wo-din no a goono ga di. Nga wo a diyaŋo, nga wo laabiizey do haray no a na nga lakkaley yeeti. Mate no ay ga te kaŋ ga naŋ laabiizey hunkuna i ma du wo kaŋ i goono ga batu nga ga? I ma fun waayi dullo wo kaŋ ra i go. Wo-ne wo no Bazoum wo goono ga guna. Fondo fo no nga hima ga gorandi kaŋ ga hin ga naŋ arzaka ma te laabo ra, arzaka a ma windi to bora kulu do kaŋ ga naŋ hina kayna kaŋ go i se din, i ma laabiizey muraadey feeri nd'a, ba hala a koy ga to alwaati kaŋ cine ra i ga koy ga ne boro yaŋ se, wa ka ga di iri se, wala wa ka ka iri gaakasinay. To, fayanka no kaŋ go boro hinka wo i mayra da care game, kala day i kulu diraw follonka no i goono ga te, mate kaŋ day tira a na ci nd'a. Le Monde d'aujourd'hui tira a ka kaŋ ga ti tangamo kaŋ i ne ngey ga te, ngey ma nukkando tangam. To, tangamo din ra no i goono ga laasaabuyaŋ te hasarawey kaŋ yaŋ te din. Nangu kulu kaŋ i koy ga konkonsi te ga di hasaraw te, Mahamadou Isufu biya go hasarawo din ra, mate kaŋ Le Monde d'aujourd'hui tira na ci nd'a. Wo-din se da no, neewo Ɲamay kwaara kaŋ ga ti iri Nizer laabo gallu dunka, boro boobo go no kaŋ Bazoum sanney kaŋ yaŋ a salaŋ hano han kaŋ i goono ga a didiji kaŋ a ne nga ga nukkando tangam din, sanno din goono ga ni haarandi no. Zama Bazoum ne nga ga nga anniya sambu no, nga ga nga gaabo kulu daŋ ga nukkando din tangam kaŋ sinda i ma kay ga ne boro wo ay partiyo boro no, boro ay ɲayze no, boro wo ay alborey no, ay anzurey no, wala nda kulu almayaali follonka no, wala nda kulu parti follonka no. A ne wo-din si bora ka a ra, bora taalo kaŋ a te nga no i ga guna, i ma a ciiti, i ma a kar da a wane taalo goobo. To, sanno din kaŋ a salaŋ han din hane, alhaali ga kay, a go ga borey haarandi, zama hala ga ka hunkuna, hay kulu mana te, ne Ɲamay kwaara, i ma ne, maygida beerey wo kaŋ na taaley wo te i ra, ba afolloŋ i mana kambe dake i ga. Yaadin ga fa, Bazoum goy ga a se farro. Kala day da a gonda nga dabari fo kambu ga no, a gonda fondo fo kaŋ a ga gana, fonda din kaŋ ga naŋ wo kaŋ a ci din, alkawalo kaŋ a sambu nga ma nukkando tangam din, a ma du ga borey kaŋ yaŋ goono ga goy laala din te, a ma du ga kambe dake i ga. Amma a ma kambe dake i ga yaŋo din fa, a si te faala boŋ, zama borey kaŋ yaŋ go dirawo din ra, da i sambu silmaŋ kayna, kambe go dirawo din ra kaŋ ngey wo abadin abada i si yadda kambe ma to ngey ga. Yaadin mo no da i koy ga guna hasaraw laaley kulu kaŋ yaŋ te, hasaraw laaley kulu kaŋ yaŋ te da i n'i guna, i ga di Muhammadu Isufu biya hasarawey din ra, mate kaŋ day tira a na ci nd'a. Wo-din ga kande bumbo da i koy ga guna laabu koy zeena borey kaŋ yaŋ go i banda din. Yaadin ga, bifo kaŋ i fatta ga ngey wane ganda gaabey din te, hasarawey din ma ga no me, mate kaŋ day tira na ci nd'a. A ne hasarawey kaŋ yaŋ koy ga te jiiri 2011 ga ka jiiri 2021 kaŋ Isufu Muhammadu te hino boŋ, nga nda nga banda borey, hasarawey kaŋ i te din, wo-din zuray ra no i go. Wo-din se no i go ngey wane dibil-dibiley din te ga di dabari kaŋ ngey ga te ga du ga koma. Amma mate kulu kaŋ no a ciya da day, alwaato go no. Alwaato go no, alwaato mo mate kulu kaŋ no a ciya da, haya ga kokor ga bangay day no, zama hay kulu kaŋ fumbu no ga doy. Haŋ kaŋ Isufu Muhammadu te jiiri 10 nda care gama ra, hay kulu kaŋ ra a kamba go, a ga haw ga fatta taray kwaaray, ne da jirbiyaŋ, wala ne da habuyaŋ, wala ne da handuyaŋ, ni ya day ne da alwaatiyaŋ, hay kulu kaŋ no laabiizey ga fun kunfa. Le Courrier tira nga mo goono ga nga boŋ hã no hala fu beero wo kaŋ i goono ga cina wo, may wane no fuwo wo? Zama Le Courrier tira kay ga laasaabuyaŋ te no, jiiri 10 kaŋ Isufu Muhammadu te a goono ga laabo wo may, mayra kaŋ dumo a te din, a mana konda laabo jine, a na laabo yeeti banda no. Zama afo day hunkuna laabo furo alhaali ra kaŋ boro kulu si ba i ma ne nga laabo go alhaalo din ra. Kaŋ ga ti wo fo? Kaŋ ga ti talkataray. Talkataray mo wo fo dumo? Talkataray laala kaŋ da ni kabu, jama baayaŋo kulu goono ga hẽ nda talkatara din. Nango kulu no talkatara go no. I ma ne mo wayna arzaka go no, amma arzaka i go ga yadda boro gurguryaŋ, bine komyaŋ, ngey no goono ga arzaka zay ga ta ga te ngey wane. Jiiri 10 nda care game kaŋ Isufu te iri Nizer laabu hino wo boŋ, fondiyaŋ day no a feeri boroyaŋ se, boro gurguryaŋ se fa, kaŋ yaŋ te arzaka kaŋ sinda ba monduma, a ka ga saba nda mo kaŋ nooro din laabo arzaka no. Yaadin mo no Isufu Muhammadu, nga nda nga wane banda borey, boro woone yaŋ, hay kaŋ i te Nizer se wo, kala day borey ma ne day Irkoy ma bana borey se. Zama borey wo, i na Nizer tokondi ga to nangu kaŋ hala Nizer ga tunu, haya ga laala. Zama Nizer ka ga to kaŋ hunkuna miliyar wo si hima hay kulu. Miliyar kabuyaŋ wo si hima hay kulu, a go day sanda nin kaŋ goono ga 10,000 wala 20,000 kabu. Zama hunkuna boroyaŋ no kaŋ i na fondoyaŋ feeri i se sahãadin da i te arzaka. I na hino talkandi. Hino no talka, amma boro gurguryaŋ, ngey no te arzaka. Wo-din se bumbo da no da boro guna Ɲamay ra, kuray taji-tajey din kaŋ yaŋ go no, ni ga di cinari bambata bambata, beeri beeri yaŋ kaŋ yaŋ i goono ga te, ni ga ni boŋ hã, may yaŋ no goono ga cinarey wo te? Silmaŋ kayna fo, da i sambu Ɲamay kambu fo go no kaŋ ba borey si ba a bay ga boori. Boro fo go no-din kaŋ gomnati komi beeri no, a goono ga fu beeri fo cina no-din. To, wo-din se no Le Courrier tira goono ga nga boŋ hã hala fu wo kaŋ a goono ga cina wo, man ga no a du nooro kaŋ na fu woone wo cina-cina. Zama a ga waajibi no yaadin ga i ma kay ga haya guna. Yaadin mo no a ga tilas hino ga a ma borey faaba ga borey ka alhaali woone wo ra kaŋ boro gurguryaŋ no ga fooru nda laabo arzaka. Woone mo ga ti haniizo laabaarey kaŋ iri soola ka ga toonandi araŋ do neewo laabaari jinda boŋ. Neewo mo no iri ga ne araŋ se, assalaamu alaykum warahmatullahi taala wabarkaatu.